Arimi na biashara ma kimera kia ndigu maria mendagiria thokoni ya Ntharene ni mauritie Gavana Mutare Kawira Mwangaza kwithirwa akiruguria thoko iria irakagwa ni thirikari nthiru itongoretue ni Kiraitu Murungi, nontu thoko ino ni ta mbicuru. Mutugi Karen na gutariria riboti ino. Juri muthenya juria mutongeria wa murengo jwa Azimio la Umoja Raila Odinga na kaburi yawe bawikitie gamba kotini, bakionania bateng'aniri ni mpumi iria ciarekererue cia ithurano bia mutongeria wa mugongo, nandi atongeria ba thoko ya Ntharene batongeretwe ni mukarigiti wao John Mutugi, ni barombete igamba riu kugitwa na mpwi na iota. Na itukwenda kuromba igamba ririkitwe kotini, iriarikicwe na mpwi uria kumbikika, na rigitwe kuringana na uria riongwa rikari. Rikagitwa kuringana na mission cia antu uria ikari. Irigitwa kuringana na uma, rigitwa na kioto, Miru yetu yone thiri, Kenya yetu yone thiri, tumbe twinthe gwitonya ngugine. Nkuruki bagicoka kimerene kia irigu, ni baugite kimera giki nikio giutatirwe buru, gitona wa gukiariria mbunge kuuma kiri mutongeria kinya uriku, ta uria imera bia majani, kawa, miraa na bingi bionaga ukubiariria, bakiromba nandi mubunge muthure wa gicigo mbunge ya South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti gutigira na gwikia muswanda mbunge jwigii kimera giki gwa kagita gaka ari wathanine. Tukumuromba na gitio, agerie ati arete sheria iria igatuma riitho ria thirikari riambiria kwona murimi wa irigu, mubiashara o marigu, kinywe ambirie kwigua ari comfortable na akimenya kinywe nakaritue i thirikari, untu batwi turi arimi, thirikari nio baba wetu na nio mami wetu. Kenda gutituika thirikari nio ina kaana ka kiu na ka mugongo, gutuika kaana karia gutega i kaana karia getagwa ka majani, ka miraa na ga kaua. Murimi o marigu atige gwicokia ona jake ethia amuthwire. Thirikari, daktari, niikie sheria na aria bunge, batukurukirie haraka haraka, kinya twi twambirie kuewa fertilizer, ta nai tukiuga fertilizer ya majani niijite. Fertilizer niagire goro, nandi ikio itumi ukwona thoko itina marigu. Utiumba kurima marigu thaa ii bei iria fertilizer iri. Bacoke bauge uria kinya twi tukaejagwa mbeca, turi arimi ba marigu itina interest inene. Nontu thaa ii murimi o marigu akenda kwongera ngugi yawe marigu, ageeta banki na aria arombe loan. Wethirwa utina title, utiona muntu wa gukwa mbeca. So, mbeca iria thirikari itengaira arimi bangi untu iria itengi, kinya twi turi arimi ba marigu, itwikwende tucithithie ikundi twi tayari na already bimwe ituthithitie. Thirikari yambirie inya tu gutwaa mbeca kenda tuumba gukaria kimera gietu kia marigu. Na kiri thoko iria yakagwa ni thirikari nthiru ya Kiraitu Murungi, bagwatanite na banki ya Kimanthiguru, ni barombete ngavana muthure nandi Kawira Mwangaza kwija kumirugura kenda biashara bakebira njirene. Turugurirwe thoko iji, tuume njirene, tucoke thokone ndene. Na kwou twaigua tung'aniri mono turuguriri thoko iji na mpwi mono, nikenda tutiga kwinyana njirene, kinya ngari cieja gutuika guti na kutangana kwa babara. Thoko iji nirojurire. Chontu Kiraitu ati ngugine thaa ii, na itukwona ithite ngugi njega mono. Thaa ii Kawira uriku? Na itukumuromba turi akari ba Ntharene, mathithie mikakati imiega, beje barugurire antu thoko, antu baume njirene, batige gukinyangagwa i njira, gukinyangagwa i ngari, batige kuinyanaira aria, tutonyie antu betu thokone, mantu jete bwega. Kuuma Ntharene, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.